Ke District Medical and Health Officer DMNHO West Khasi Hills District haringkat ke jingetrai lang bat ke Meghalaya AIDS Control Society Max menha ke khat sau tari unailar arja arpusan kalau penlong ya ke Integrated Health Camp hanong ston. Hagani ke sengi ke Dr. Measles Amprin Lingdo ke Myntri badai pet ya ke tenat ke kot ke khia jong sarkar jela ke lalong kum ke kongsan haringkat ke jingadon lang u MLA ke Nongston uba Gabriel Walang u Deputy Commissioner ke West Khasi Hills uba Garrett LSN Dykes ke Director Joka Health Services MCH and FW ke Dr. N Karsono u Project Director ke Max u Dr. WB Langsti bat kiwei. Habakrana kini kesengi ke Dr. Measles Amprin Lingdo ke laong. Baka West Khasi Hills kedai ke jaka ke bakam ban poi namar ke jingduna kilat penyaso syaki shnong kitau. Hendrai menta kesengi ke lalak ban plie ya ki sub-center batamai ha mautat raishan bat han nongston. Kalau kedauru, bahagani ke health camp, lawan rak ru yau psychiatrist, ubala buk kerpang banyak keran bat ki long yeng ki badan ya ki khun, ki badan ke jing arta tien bat ke jing ha ke jing mut jing perkan, na ke daw jong drugs. Kalau ai jing kublai ya ki kendai ngut ki bela ai ngobha ya ke snam, bat ya ke kenhuon ke bawan rak ya ke machine ban test, ya ke jing pang breast cancer, ha ke bakhat saungut ki kentai ki la lej ban pa test, ya la di. Haga tiga sengi la yo ru ban test ya ke jingpang TB ke ICTC test nda ke benta ke AIDS haga ba khatsan ngot ki brio ki la lek test kala Pynbna ru ba hadu menta ki don arspa arpo prangot ki ba em haga jingpang AIDS ha West Khasi Hills District bat bon na kini ki yo e kini ke jingpang lingba ka kam shongkha le ke jingwon jonga se ke district of pi dari bandon ke jingwon ke kham jile bat na ka daw mo ong ye isa ngin yale ha ka khat south tarik nang wala syai na desim kita salam ako kamadan nanti ngatip bang aklemwan Shillong Mail tanggal high passport size appearance right dado manem step ngala dedicate ke kapor jonga benipet kita di jaka syatai siapa ngokar resan ngala yo ye ki help ngaya ke inauguration jong likely ki sub centers kani ke district of P kalong ke district kabayar kabajinjan konpoi mentasi mentara janit yang in place sa koi ke sub center dekat but the officers have a jingelam di DC but the MLA jong P niwan siya P but the result hindi ba syukong hindi kita ngalam hindi kita sarkar hindi pendek tangga duty di siya mo ya pi bar ro ki doktor ki principal di Bab Kenneth ki staff jong dari the institute the school dari Khasi free morning school dari South Bleshibon ya ki workers jong the social welfare department ki bawanang ni di pilatik menek kesni syong isakai plus hangni banglawan lam kerpang banyak kendo ya ki long yeng ki long sem ki badan ki khon ki baklumar jinggo jing perkhat ki badan ni ki khon ki basdang bansha tengop ha ga jing di buat jong ki drugs ki boper tip ki ya tip bai psychiatrist jong na do na ila shong ni but ila persang ban sungtu ban keren ya ki families ki bawan banyak kenduri nilawan lam ya ke blood donation camp hangni kulai shibon DC principal DMNHO bat kibai kendai ngut kibrio ki lawan terwa monsumha ya ke snam ban ra ke blood bank ban ai ya kibrio ki badan tam kerki ya ke snam niladek niwan ra ya kawai ke machine menyerap ya ki kenkai bakin wan ban screen na kabenta ke breast cancer screening khat sawot kilong kuwi pila yeng scam bat pila ong jakat bajangan lek kato ko machine kan screen ya nga sa ay nga ki correct numbers doctor that is your baby. I see great potential in you. I see that you can be a leader. Kajimpang TB Haka District of P Kalong ka giant killer. Fikir na tip kata. Pide ban tip ya kata.
Ting yuan ni mentaka siru bandon ni nataka ICTC testing namtaka HIV/AIDS. Khatsang ngut yunong sosnong kanong stone taon mene hinot banlet ong test no yana. Nai kibriyo kiran kitim kileran kimkwa banlet ban test. But masusi pan tertib ipi go kena school kamta mo pi sengat pangan kami kedai jingkai yapi ba Khñiang jimpang HIV/AIDS haga jela jumi upar nimpat dan di numbers na kita tiba share needles lagi kita tiba di drug nimpat dan proper number ninangwa dia kata mereka bakalong kadai sexually transmitted kasyong ka kle aba klem berkat experimental sex kon gaya jangan to ya di ya kan mau tang ko wei bo pin burong ya la ka jong kamet ai bo kamet jopi ka long the temple jong gle wat sha ya no ban ta ya pi neban penjat ya kajim ke jongpi detang api usabi ugan nak ki jongpi tamban chupentip epi watem ane gede gede shisha aspa aku prangut ki bapang HIV/AIDS sa district jongpi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka Khñiang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.